Laithanai Sangrong salo Bagmara Bazar blanket distribution tai drug awareness program ni kiphilmani jorao Tipra Mothani adong Rajesh Debbarma tai bini bwsajwk bini scooty chalogwi kiphil tongmani jorao lamao lahar patimung kwlaikha. Lahar patimung kwlai sak hamya wngma bai borokno Kulai Hangkor sak ham nogo twlangwi thangmani tai aro treatment khaijagwi tongo. A patimungni koktwma manwi phar salni sanja jorao Tipra Motha tei TWF ni bukhukjwk Noyantara Debbarma, Lalsori BC ni Booth President Topon Debbarma, Vice Chairman Sumon Debbarma tei Tipra Mothani adong tei adongjwk song Kulai sak ham nogo thangwi sago dukhu mannai Rajesh Debbarma ni nukhungno chubachu khlaikha. Chwng tini oro phaimani hwnkha khe, miya o Tipra Motha party ni luajimung bai chini Bagmara BC tai Lalsori BC milwi kaisa blanket ri kutung bagmani program o phaikani, ri kutung bagmani tai drugs awareness program. O program o blanket nanani hinwi phaikani chini local area ni no khoroksa takhuk chukya nukhung, bo bo blanket ma phaina bagwi phaijakmani. Phiya ba phaitani bo kaisa lama o scooty accident wngwi tini hospital o kwlaijak. Bono chwng miya to jotono aro program o pailaiya ni bisingtwi ba phiya bo aswk phai bono chubachu bina phano rwdi phaimani jora kwrwi kha. Tini chwng phaikha eko je chuktwi je chini yak chuktwi bono kisa misa chubanani bagwi chwng oro bono nogo naiphaikha. Kisa misa chini Lalsori BC ni haite bono kisa chubamung ni bagwi phaimani ta oro aswkno.